кылгаабыт салайааччылар араастык дьаһаналлар, баспаттаах. Байден кэннэ кээнчэ да буоллун диэн баран ити ыраах тэбэр аракыталарга көҥүл биэрбит диэн суруйаллар. Онтон Германия тойоно Шольц Путиҥҥа эрийэр ааспыт нэдиэлэҕэ кини бырабыыталыстыбата Украинаттан ылтаан эмиэ туллаҥалаан эрэр. Ол төрдүн төбөтүн бүгүн кэпсэтиэххэ. Шольц ити светофорнай диэн ааттыыр коалициялара үрэлиннэ. Ахсынньыга миэхэ таайаҕа туһуохту диэн парламеҥҥа куоластааһын ыытыахтаахтар. Онно кыайтара хибикилээхтииллэр. Ол аата эһиил Германияҕа быыбар буолуохтаах. Эһиилги быыбарга Шольц салайар коалицията ити социалистар кыайтараллара диэннэр хибикилииллэр. Тоҕо диэтэххинэ ити Украинаттан ылтаан ити бырабыыталыстыба түҥнэһиннэ диэммин бүгүн ону быһааран биэриим. Бастатан туран, Шольц коалицияҕа баар ити көҥүл демократическай партия диэн эмиэ бу коалициялаахтар этэ, доҕордоро диэххэ, Кристиан Лиднер диэн киһини үп министриттэн уратта, бу киһи партия салайааччыта. Төрдө-төбөтө харчыны кыайан булбатын диэн, Линднер Украинаҕа көмө буолбакка эрээрилэр уруккаттан эмиэ этиһэр аахсар быһыылаах эбит, ол иһин Шольц ылан уратан кэбиспит. Ити пенсиялары харбыйыахха, ол хаччыны Украинаҕа ыытыахха диэн бу үп министрэ этии киллэрбитин ото канцлербыт киһи үүрэн таһаарбыт. Украинаҕа даҕаны ити социальнай эйгэҕэ даҕаны харчы эн булуохтааххын диэн баран Шольц остуол охсубутугар анараа киэлымматах. Иккиһинэн чахчыта Германияҕа кризис аһаҥнаан турар. Харчы булар ыарахан буолла, төрдө-төбөтө эмиэ Украина уонна тон санкциялар Чэпчэки Россия гааһыттан ньиэбиттэн маппыт Германия промышленноһа билигин тобуктаан эрэр диэн суруйаллар. Бизнес ороскуотун аччатаары хороҕор үлэ миэстэтин харбыйар эбит, собуоттара хабар эбит. Хороҕор атын сиргэ холобура акыйаан уҥуор Америкаҕа бизнеһин көһөрөр эбит. Чуолаан ити аатырбыт массыына оҥорор хобуоттара эстэн эрэллэр диэн суруйаллар. Промышленность ити оҥорон таһаарыыта аҕыйаан билигин Германия оҥорон таһаарыыта даҕаны олох лаппа түстэ экспертэрбит нуултан арыый өгдөс эрэ буолла дииллэр эһиил эмиэ итинник буолуо диэн хабаҕалыыллар эбит. Үсүһүнэн дьон санаата эмиэ уларыйар. Уҥа күүстэргэ ити альтернатива для Германии диэн партия баар уонна Союз Сары Вахеннех диэн дьахтар сойууһа тахсан эрэр. Бу дьон Украина иирсээн тохтутуохха диэн этиилээхтэр. Утара оппозиция баар эбит, христиан-демократтар, бу төттөрү политикалаахтар. Өскөтө Шольц ыраах тэбэр аракыаталарбын биэрбэппин диир буоллаҕына, бу христиан-демократтар халайааччылара оннук Тауруспутун биэриэххэйин, Украинаҕа биэриэххэйин, ыраах тэбэрин көҥүллүөххэ диэннэр этэ олороллор. Билиҥҥитэ Шольц икки ардыгар кыбыттара сылдьар, биир кудук хаччыта тиийбэт, көмөлөһүөн баҕарар. Аны экономиката таҥнары тарда турар. Мөлтөөбүтүн билэллэр оппозициялар быгыахтастылар. Аны бэйэтин дьоно ити коалицията эмиэ кырҕаттан түһэннэр билигин былаа оҥостоннор эмиэ быыбарга киирсээри ыксаталлар. Бу Шольц чахчы ити быыбары ыытара ыыппатыттан туһата суох буолуо иһин биир. Кини иһин биир хотторор. Оруобуна олунньу 23 күнүгэр быыбары ыытаары олороллор. Парламеҥҥа ити баһыйар куоластаах олороннор, билигин былаас дьоно диэххэ, хайыҥ охсунан эрдэттэн хайыҥ охсунан «Альтернатива для Германии» диэн партияны бобоору билигин чиччигинэстилэр. 113 дьокутаат ити конституционнай суутунан бу партияны бобуохха дииллэр эбит. Европарламент быыбарыгар бу альтернатива для Германии иккис кэлбитэ 14 бырыһыаны ылбыта. Олор куоластарыгар билигин эһиилги быыбарга дураһыйаллар. Хайдах буолан иһэллэрин көрөн билэн иһиэхпит, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.